Siyambulisa umoya ngcwele. Bulisa utate ibandla lonke lenkosi Yesu Kristu. Umzimba kaYesu Kristu. Ngelihle igama lika Yesu. Amen. Ndinginosiphiwe sinsiwe. Hallelujah. Izono zami zixolelwe. Ngokuhlala eKapa. Hallelujah. Sikwinkonzo yePasika. Hallelujah. Sikwinkonzo yesikhumbuzo senkululeko. Hallelujah. Xa ndizenikezela inkonzo ekseni ndizela phakanyelwa yindaba yePasika. Hallelujah. Apho kanye ivela khona ithi iBhayibhile kwincwadi kaExodus. Hallelujah. Amasirayeli awengcikifwa egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Azakhala kuThixo. Wazi uThixo wayiqinisa inhliziyo kaFaro. Hallelujah. Ithi iBhayibhile uThixo waye wehlisa izibetho. Uthe bangabona fika kwizibetho se-10 egameni likaYesu waseNazaretha. Ithi iBhayibhile waye wamisela ukuthi makuqalwe umzi nomzi kaSirayeli mawuze uqhele imvu onokuba liqhwane. Hallelujah. Lize lithathwe igazi liqatywe kwimiguwasi. Apho khona kukhona igazi kwakuThixo wayezobulala amazibulo. Amen. AkwaSirayeli. Hallelujah. Aseyiphutha. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaExodus kumzi ngamnye apho khona kwakukhona. Hallelujah. The blood egameni likaYesu. Uthi uThixo wayesithi xa ngabana bulala amazibulo kodwa xa efika emzini onegazi. Hallelujah. Emkhubasini wayefika adlule ngenxa yegazi, ngenxa yophawu. Isiqalekiso okanye isibetho esasibetha abantu okanye uThixo ayebetha ngaso abantu baseJiphuta. Kodwa ngenxa yegazi kwaye kwanyanzeleka ukuze uSirayeli abe protected kube khona igazi. Now sisePasikeni. Hallelujah. Uthi Paulo singaba nethetha nathi sibingelelwe. Hallelujah. iPasika enguKristu. SisePasikeni. uYesu uze wayiPasika waze wazihamba izigaba. Hallelujah. Ngezigaba ithi iBhayibhile egameni likaYesu waqala ematyaleni waphuma uYesu ematyaleni samshiya emnqameni ezweni. Kodwa kunento eyenzekayo umanga walo uYesu esemnqameni ezweni. Kunomsebenzi uThixo awenzayo. Sendizonikezela inkonzo. Hallelujah. So sikwela xesha ngoku. Hallelujah. Apho khona sizokuva ukuthi kanye emveni komnqamlezo uThixo yintoni awaye wayenza okanye uYesu yintoni awaye wayenza emveni kokubethelelwe emnqamlezweni ngoba kunento eyenzekayo. Kukhona apho uYesu awaye waya khona emveni komnqamlezo. Simshiya emnqamlezweni. Simshiya sebethelelwe emnqamlezweni. Kodwa kunomsebenzi uThixo awenzayo. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha kukhona apha inkosi yethu uYesu senza nikezela inkonzo eyayangena khona yenza umsebenzi. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha cela unikezela inkonzo ngegama likaYesu. Ingcwele yogama impilo
Bathwele ihuthi because into ezihambe zizikhubathela ngabazothula banamathimo umuntu uzofika ukawutho umuntu othwele kanti uzofika elele kwamile banamathimo iBhayibheli ethi emveni kokuba uYesu betheleke semveni baphume ngezwi bedanile baphuma abantu bedanile bedabukile Hallelujah. I want to get together. That's not a man. It's not a man. Tonight, I want to was a taboo myself. Come on, I've been teaching home to my making young, but I'm about shepherds. I do my family pop. Unkafama pop. Ninga premise in incident in your club. Turning a cover motor in the hike. Ninga. Kamu kau kiriman ni nak, apa namanya? Saya kau tu kamu, saya tu aku tu, sengal, fresh, masalah Eli, kamu masalah Eli, kamu masalah leci, apa yang jago? Musim bawa kau musim dulu lo tolita, kau tu rumah ni buat, boleh, boleh. Oi, trelle. Welcome to go. For example, pokothini usazi noma ucinga kwena uswele. Thini kwenzeka ntoni lapha siswelekelwanga thina? Asithonanga thina? Hayibo. Asiswelekelwanga thina. Sithakumbanga abanye beva ngexesha ayidiva. Beva ngexesha kuthethwayo abantu. Funda ke. Sabodwa sathandaza ko siyafunda ngokusathandaza. Uyiwa amanzini. Cinga ngalamanzi. Awukayi nasemanzini fanele ukuthi nokho usekodwa ungabi fresh. Ngoba ukayi nasemanzini
Fana ngwenda ngwenda ngoba soyile emanzini. Uthake soyile emanzini. Waphinde wabuya lomvu eludakeni. Kodwa sokuhlanjiwe. Ayikho lonto leyo osinisiwe. Since you fresh nje olokoko nje. Olokoko fresh. Alo ngiyapha ubusuku bonke. Ngiyamba ebusuku. Thenge ngiyaphumula kancane nje zokube. Ephinde ngiyahamba ko. Amba kokoko imini yonke namhlanje sohamba. Yabona le olahamba ndilamba kule pulpit ngayofika nasedijwa ngenyawo. Olahamba ndilamba kule pulpit angithinwanga. Kodwa wena uhlele esitulweni. Xa uyaphakama uhlale esitulweni. Kodwa uphakamile umeke inyawo zisiyahlizwe. Funde ke. Isiyasicacisela kahle incwadi yazibazo se-Efeso chapter 3 and chapter 4. Okay, yeah. Funde ke sethandaza ko. Sethandaza ko. uYesu uyocelwa uYesu. Ubeyocelwa izolo. uJesu ebeyocelwa kuba ubeyocelwa kuJoseph uJesu. Indoda ekuthiwa kuJoseph. Indoda yenyama na. Indoda nje imnyama nje. Noma ifana nawe nami. Hallelujah. Yayocela umzimba. Indoda yayocela umzimba kaJesu ukuthi uthathe ufake asewushange emnqamlezweni. Yaphazama le ntombazana bima sewushiye engcwabeni. Hallelujah. Sewushiye engcwabeni umzimba. Kwenzeka engcwabeni. Kwenzekani engcwabeni? Jesus. Kwenzekani pha engcwabeni? Kwenzekani pha engcwabeni? Kuthi bayikho 18 verse. Ncwadi kwabase-Efese chapter number 4. Kawufunde pha ku-chapter 3. I mean ku-chapter 3 verse ngandalo 11 khona ngifuna uqala pha kwese-verse. Verse number 11. Verse number 10. Ukuze ngoku zonke izinto ngoYesu Kristu ukuze lento thina ngikutshela kafuna ukundikho. Verse number 11. Lento uThixo wayenza ngokwenjongo yakhe engunaphakade. Wayenza uThixo lento ngenjongo yakhe engunaphakade. Lento uThixo wayenza ngokwenjongo yakhe engunaphakade awayimisa ngoYesu Kristu inkosi yethu. Yes. Lento lena ayisosimanga le. Into eyenziwa uThixo ngenjongo yakhe. uThixo unenjongo yakhe. Nenjongo yakhe wayenza ngaye uYesu Kristu. Nangaphi into ayenzayo uThixo unayo injongo. Verse 12. Kwakumanywa naye ke singena siyokutsho kuThixo ngenqu. Kwakumanywa noKristu. Siyangena kuThixo. Sifike sime naye phambi kwakhe. Ayibo sifike singe ayibo uqobo lukaThixo. Sifike phambi kweqobo lukaThixo. Ayibo bazana khanisiwe nyani. Umuntu makasiniswe nyani. Ahlambuluka besazile senkulu senhliziyo yakhe. Ajonge into bakazufika phambi koThixo na. Abike konke phambi koThixo. Afresh. Ayibo kuba uma ungekuthi ngubanono ngasithinda. Ayithethe kanje umhlabele ngubanono sithi bayengakuthi. Xa uhleli naye kanifaka khalezisa mayiba fresh. Ngoba phansi kha undihawule ngesandla zakho. Thixo. Chila ukafathi phi eqhwa. Kubani xa endikhavarishe ngohlobo. Kubani londichukumisa. Uthakatheka nje awukakho. Kodwa lapha ensindisweni uzofuna izinto ezibonakalayo awuzange ufuna usave usindisa ubomi bakho ukuze izinto ezibonakalayo uzihle ubomi bakho kusafe. Hallelujah. Singena thina xa sithandaza singena siyoma phambi koThixo ngenqo. Kasithandaza thina singaphambi koThixo indaba ngeke ukafiki. Ithi iBhayibhile ncwadi kaProfethi Isaya
Sisono sinasimthintelayo ukusobela. Isono siyathintela ukuyongapha ngothi. Kangeke ngiqiniseka. Ngiyamqiniso. Ngiyakaphunyuka umuntu kuthika. Sasiphunyuka. Ngiyakela akabambi yakelelo. Yo. Kwabashiyeka abangathi baseTV. Kwabashiyeka ngathi baseTV. Akwa TV lapha sisiphangothi kongenqo. Ngokumanyona yeke singena siyokutsho kuThixo ngenqu sikhululekile. Hayibo, singabophekanga. Sithele sikhululekile. Sinesibindi ngenxa yokukhululeka kuye. Ayo. Sinesibindi. Yo. Akalokhona umuntu osindisiwe. Akaphaphazela umuntu osindisiwe ingathi ulandelwa intaka yempundulo. Umuntu osindisiwe unesibindi. Verse number 13. Ndiyanibongoza ke ukuba ningadakumbi. Ngiyabongoza ningadakumbi. Ukuba ndixhwalekile verse number 9. Funa ukufa. Chapter 4 verse number 9. Yo. Siyahamba ko. Kafuna ukufa. Verse. Agalu verse 7. Verse number 7. Inhloko ndaba ithi umzimba imbumba yamanyama. Verse 7. Umuntu ngamnye wabelwe isipho esisodwa. Umuntu ngamnye wabelwe into yakhe. Kangoba ubele bukaKristu. Kangoba ubele bukaThixo. Lento yabelwa yokuThixo. Uba ngaba wena utafithisa isono awuzukwazi ukuyisebenzisa. Ngoba ukhathana, kanti ukhathwayo. Verse number 8. Yonke lento izibhalo zithi unyukele ezulwini ekhuba abathinjwa. Hayibo. Nyukele. Isa. Koleza now. Koleza, one fresh. Koleza. Vamos fazendo. Só deu lá. Seu menino, ai, mana pangwa mitoela. Tongan ngapa ya? Yaga. Unyuke. Tinelete le mic. Tell the mic. Unyugele ezulwini Ekhuba abathinjwa. Unyugele ezulwini akhuba abathinjwa. It's not a dubiso. Oh my God. It's not a dubiso. Ukhuphe inqwelo zakhe. Wakhwelisa kuzo abathinjwa. Ngoba sibesafase ithi unyukele ezulwini ebakhuba abathinjweyo. Yo. Abale bakhulule emnqamlezweni. Ngelilela khikhasi. Unyukele ezulwini ekhuba abathinjwa wasa wabela abantu izipho. Verse 9. Kuthetha ukuthi ke ukuthi unyukile. Kuthetha ukuthi wehla kuqala. Kuthetha ukuthini? Ukuthi unyukile. Wehla kuqala waye emathunjini omhlaba. Hayibo. Wehla kuqala. Uyabheka emathunjini omhlaba. Lo ke wehlayo usekwangulokanye. Hayibo, lo wehlayo. Usekwangulokanye wenyukela ngapha kwamazulu. Yeah. Lo wehlayo ikwangulana. Jesu sithi simshandwabeni akahlala ngegqobeni. Ngoba ntobiso ithamathambo wakhe emnqamlezweni njengoba amathambo omuntu ebesophulwa emnqamlezweni akajesu amathambo sangophulwa. Ngoba bengakawugqibi umsebenzi. Ngayingena engcwabeni hayibo bazalwane ndiyayithanda ke le ndaba. Ngayingena engcwabeni kayingena engcwabeni umzimba wakhe utshiwa ngamanundu.
umzimba wakhe utyiwa zimpethu. Ayibabazalwane umhlaba wadalwa kuye. Amanondo impethu zadalwa kuye. But yena ayibabazalwane abantu bakowethu wachithwa indalo. Indalo yona yasaba yabaleka impethu zabaleka zathi lolu mzimba asinokuchukumisa ngoba ayingomzimba asiqala ukuchukumisa. Bayithi zawubaleka impethu sathathula emva umhlaba nawo wavula indlela wakuba ehle abheka ezansi lowa wehlayo ke wehlayo usekwa ngulona kanye wenyukela ngapha wanyukela ngapha kwamazulu khona ukuze izinto zonke azizalise ngobukho bakhe. Sathandaza ngoku njengoba sothandaza njengoko xa sangena phambi koThixo ngesibindi. Yabona ibhayibhile ithi ngegazi kaJesu senziwe onyana ne ane so jonga ngithanda ke mina ke le ndawo yandichilekela kamnandi. Jonga ngeke bese sesemnqomlezweni usekhona la emnqomlezweni uJesu wathi sayeza kwelalizwi le7 likaNkosi wathi ezandleni zakho ndawunikela umoya wami. Xa unikela umoya wakhe usiya apha uThixo nakho ngiyayithanda le bhubhi nakho xa isuka apha emnqomlezweni esiya apha wathi uThixo awunongena. Wathi uThixo awunongena. Kunyanzelekile usuke apha emnqomlezweni ungene uze apha kusephansi komhlaba apha. Haleluya. So xa ifika apha phansi komhlaba, xa ifika apha phansi komhlaba ufika bonke ke ngoku athi uPetro bethetha athi babethinjiwe ngoba babefeke exesha likanokhupha bebethinjiwe bumnyameni phansi ezantsi eHadesi. Wafika phaya ke ngoku uJesu hayi babazalwane haleluya. Wafika ke ngoku naphaya uJesu wafika wangena phansi komhlaba. Efikena kwakhe apha phansi komhlaba wafika wakhulula aba bathinjiweyo wabaqhuba ngoku nabazalwane thina ayibo simbonile uJesu xa esuka apha ufike apha wagxotha ne kathi awugqiba umsebenzi sokwanyanzeleke ebheke ezantsi. So thina asizuqala apha singoJesu thina asiyofuna direction thina. uJesu uyofuna direction kuThixo wayifumana. So thina sithina sinoJesu siyayazi direction apho sasuka siye khona ngoku sovela sibheke ezantsi siyokhulula sibaqhubele ngasentla ukuze uJesu njengehle ngasenene ulinde bona ukuba bayokhulula sithi usinikile isibindi sokuba siyongena. Thina sithotyelwa ngamadimoni, sithotyelwa nguSathane uqobo. Akho nto izawuma phambi kwethu ngoba sihamba ngesibindi segama likaJesu. Asiyaphi ngokwazethemba but sithemba igama likaJesu siyovula ngalo. Ngoba nasizongena nawe lungisa ukuthi ngoba nawe uyongena uyikhuphe yonke ifamily yakho ebebethinjiwe, uyikhuphe yonke iSouth Africa ethinjiweyo, iBrazil ethinjiweyo, America, iItaly yonke, iEurope yonke, Australia yonke, iChina yonke siyayikhupha. Ihlabathi lonke siyalikhupha. Lithinjiwe lihlale bumnyameni, lihlale bumnyameni.
isekhona. Inkonzo kaNkulunkulu isekhona. Bena idinga ukuvezwa sithe ebantwini. Ngokuna siyehla. Siyehla ngoko. Njengoba sisehla njena siyolanda bona. Sizobakhupha. Sibase kuye. iBhayibheli ethi uhlaka wabakhupha wabaqhubela phambi kuThixo ugqiba kwakhe. Hayibo. Uthini ba kwela lizwe emnqamlezweni mfwe number 5. Uthini kwela lizwe la ntombi la. Kwela uthini nqaniwe. Abonelanga ngaba abakhuphileyo. Hallelujah. Ithi iBhayibheli ithi le ncwadi bayasasa wadlula apha waphuma apha wenyuka washiya abapha wathi andisanqaniwe. Hayibo. Ayifakala wathi ndisanqaniwe. Ndinyuka ngoku ngaphezulu kwakho Thixo. Ba ukhona abafihlwe nguSathana phezu kwakho awuqondanga. Ngiyabafuna Thixo. Ndizobakhupha. So thina sizonyuka ngoku siphuma apha siyenyuka asisaqanda siyaphuma apha siyenyuka siyayazi indlela. Siyokhangela. Hayibo. Phansi komhlaba phezulu. Siyakhangela afune yodwa. Siyakhangela ngoku. Stand up. Sizokhangela ngoku. Sizokhangela xa siphuma ngapha. Sizokhangela zonke. Sikholonge yonke indawo. Yonke indawo siyakholonga. Kuxhomekeka into yoba wena ulaliphi na ijoni eliphuphiwe ukuba isiphiwo sakho ube lijoni laphansi komhlaba okanye ube lijoni lasemahlathini emacaleni komhlaba phezu komhlaba okanye ube lijoni lasesibhakabhaka. But ngoku sizotisa sokholonga kwindawo zonke apho bafihlwe khona uSathane. Sisekhona sisaphila nje kulomhlaba. Siyamxelela uSathane sithi yaqonda akho singangeniyo. Sinesibindi sokungena kuloo ndawo ubasuhle kuyo. Ayikho indawo thina sihamba nelight apha khoyo uSathane siyalayita nakweyiphi indawo ngoba ihlabathi liphethwe sithi masithandaze. How many people